اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, бугюнгю дарсыбыз 68-нчи дарс, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны яшавундан. Бу дарсыбыз хабарлажакъ Пайхаммар алейгьиссалату вассалам язгъан письмосу, кагъызыны гьакъындан Римский империяны пачасы Гераклге. Сонг да, къардашлар, шу язылгъан письмону гьар ким ойлашсын, шуну магъа Пайхаммар алейгьиссалату вассалам лично язгъан деп. Шо вакъти биз англарбыз шу хабарны арив кюйде. Сонг да, къардашлар, бу Пайхаммар алейгьиссалату вассалам йиберген письмону Римский империя, лап уллу пачалыкълар, шоланы пачасы охугъан заманда нечик гьакъыллы соравлар берген, о соравланы жавапларын алгъан заманда нечик гьакъыллы кюйде пача оьзюню янындан жавап берген ва юрегинден Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бары да айтагъан затлагъа инангъан, гьакъылындан токъташгъан, сонг да оьзюню бары да халкъын Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа инанмагъа чакъыргъан, ахырда оьзюню халкъы Пайхаммаргъа инанмагъа сюймегенин гёрген заманда, оьзю де гьакимлигинден тайма къоркъуп, о адамлар оьзюгер арт берип къояр деп, къайтарып ислам динден чыгъып алгъан. Ай, дюньяны гьакимлигин сайлагъан, ислам динге гирип, ислам динни къабул этсем, ишлер бузукъ болар деп къоркъуп. Аллагьу Таала, я Аллагь, биз герти затны англагъан сонг, билген сонг, шу пача йимик адашып къалагъанлардан болмакъдан Аллагь сакъласын, я Аллагь. Гьали гелейик, къардашлар, бу кагъызны язма башлагъан вакътисине ва бу хабарны ичиндеги терен масъалаларына. بعد رجوع المسلمين من الحديبية, бусурманлар гьажи къылма барып Маккагъа, 6-нчы йылны гьижраны, ай, Маккадан Мадинагъа Пайхаммар алейгьиссалам гёчюп, 6 йыл Мадинада да яшап, сонг Каъбагъа гьажи къылмагъа барма сюйдю. Шонда Маккадагъы о Аллагьгъа, Пайхаммарны артына тюшмегенлер, Аллагьгъа инанмагъанлар, буланы гьажи къылма къоймай, алдын алып, гелеген йыл къояжакъбыз, шу давну да токътатмагъа мирный договорлар булан бусурманлар къайтма тюшдю. Шо бусурманлар къайтагъан заманда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шонда оьзюгер гюмюшден юзюк де тутду. Юзюк такъды. Шо юзюгю булан оьзю пачалагъа язагъан письмоларына печать басмагъа. О юзюгюнде язылгъан «Мугьаммад Расулуллагь», Мугьаммад Аллагьны элчиси деп. Гьали алдын, шу 6-нчы йылдан алда бусурманланы даим капирлер алдын алып тура эди. Не насигьат этме къоймай эди, не халкъны динге чакъырма къоймай эди. Алдын алагъандан къайры давлар этип тура эди. Даим чапгъын этип. Гьали бираз дав якъдан парахат болгъан заманда ислам дин гьали арив сёз булан яймагъа эркинликлер болду. Шонда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Дигьятал Калби деген оьзюню бир асгьабасын, Дигьятал Калби деп айтагъан, шону бакъдырды, йиберди, письмо да язып, Римский империяны пачасына Къайсаргъа. Къайсар деп о уллу Геракл пачалагъа айта болгъан. وأمره, бу оьзюню асгьабасына Пайхаммар алейгьиссалам буюра, шуну, мен язгъан кагъызны бер Бусра деген шагьарны главасына, шо етишдирсин Римский империяны пачасына. Ай, пачагъа прямой ёл болмагъан буса ярай, шо пачаны шагьарларындагъы бир главагъа етишдирме буюра, шо етишдирсин Римский империяны пачасына деп. وكان الكتاب. И не язгъан болгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шо пачагъа? Гьали къарагъыз, къардашлар. Мадина, Макка, Мадина бир асталы юртлар болгъан дагъы. А Римский империя уллу цивилизациясы да алгъа чыкъгъан, уллу шагьарлар. Шолай уллу шагьарланы пачасына язылагъан письмогъа къарагъыз, бир юртдан гелеген. بسم الله الرحمن الرحيم. Муну бисмиллагьны маънасын кёбюгюз билесиздир. Аллагьу Тааланы аты булан башлайман, Дюньяда гавургъа да, бусурмангъа да бир йимик языкъсынагъан. Ай, Аллагьу Таала дюньяда гёрюп турабыз, капир деп айырмай, бусурман деп айырмай, бар халкъгъа ризкъы да бере, яшлар да бере, агьлюлер де бере. Ар-Рагьим. Амма ахыратда буса биргине бир янгыз муъминлеге языгъы чыгъажакъ Аллагьу Тааланы. Капирлеге онда языгъы чыгъып, женнетге гирип къоймакъ болмажакъ. Муна шулай башлады. Мин Мугьаммад ибни Абдиллагь, Мугьаммаддан, Абдуллагьны уланы, ила Гьиракъл азимир Рум, Гераклге языла, Римни пачасына деп, Римни уллусуна, то есть. Гёресен, гьей капир, гьей имансыз деп обращениясы болмагъан Пайхаммар алайгьиссаламны. Римни уллусуна деп яза. Саламун ала ман иттабаал гьуда. Салам болсун. Ай, салам деп айтагъан зат мир. Аллагьны саламы деп огъар, ассаламу алайкум деп Аллагьны саламын бермей огъар. Булай саламун, мир, ала ман иттабаал гьуда. Ким тюз ёлгъа табиъ болса, ай, тюз ёлну артындан тюшсе. Амма баъд, къысгъача алтын сёзлер. Амма баъд, андан сонг, фа инни адъука би диаятил ислам. Мен сени чакъыраман ислам динни даъваты булан, ай, ислам динге гирмек булан. Аслим таслам. Бусурман бол, къутуларсан. Ай, жагьаннамдан къутуларсан, къабур азапдан къутуларсан. Ай, ону маънасы. Аслим таслам. Юътикаллагьу ажрака марратайн. Ва Аллагьу Таала сени, сагъа береген зуваплары эки къабат артыкъ болажакъ. Неге? Неге тюгюл эсе, пача бусурман болса, ону халкъы бусурман болажакъ, кёбюсю, кёбюсю. О халкъ оьзю себепли бусурман болса, Аллагьу Таала оланы гьакъларын да къошуп, бу пачагъа бережек. Нечик арив гьикматлы сёзлер булан, арив кюйде чакъыра болгъан. Ва арты булан айта: «Фа ин таваллайта». Амма сен арт берсенг, шу охума да охуп, ислам динни де къабул этмесенг, «фа иннама алайка исмул арисийин». Сагъа шу арисийинлеге болгъан гюнагь сагъа да болур деген. Арисийинлер де бир алдын сабанчылар болгъан. Шолагъа болгъан гюнагь, шолагъа болгъан азап белгили болгъан буса ярай о вакъти. Гёресен, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гючю чатмайгъан затлар булан къоркъув бермей. Эгер бусурман болмасанг, сагъа биз дав объявить этебиз, яда олай этербиз деп бир зат да сёйлемеген о гьакъда. Арив сёз булан чакъыра. Къабул этмесенг, сагъа гюнагь болур деп, шуну булан енгил кюйде къойгъан. Сонг да, гьали гелейик биз, бу письмо етишди Гераклге, Римский империяны пачасына. Къараса, охуп, охума да охуп, бу айтгъан оьзюню къырыйындагъы ювукъларына: «Къарагъыз гьали бизге, шу письмону язгъан адамны къавумундан, шону халкъындан бирев сама ёкъму экен бизин шагьарларда гелип?» — деп ахтара. Шол вакъти буланы шагьарына савдюгерге гелип къаршы бола, Маккадан гелгенлери болуп къаршы бола Абу Суфьян бин Гьарб. Абу Суфьян бин Гьарб. Бу бусурман болгъунчагъа Макка агьлудан бирев. Савдюгер гелип оьзюню ёлдашлары булан. О пачаны адамлары буланы тавуп, бу Абу Суфьянгъа айта: «Сизин пача чакъыра ёлукъмагъа», — деген. Олар да жавап берип, пача чакъыргъанына гелмей боламы? Геле. Сонг пачаны дворецine гелип олтура. Пача айта оьзюню переводчигине: «Салгьум айюгьум акърабу насабан бигьазар ражули». Баягъы булар араплар тюгюл, булар араплар переводчик тарыкъ. Переводчикге сорай: «Айт булагъа, къайсы шо Мугьаммат пайхаммаргъа тухум табатын ювугъун тарыкъмагъа, къайсы ювукъ?» — деп айта. Шо пайхаммарман деп айтагъан адамгъа. Къала Абу Суфьян, шо караванны башын тутгъан Абу Суфьян болгъан, бек абурлусу, гьакъыллысы оланы арасында. О айтгъан: «Мен шо сен пайхаммарман деп айтагъан адамгъа мен ювукъ адам», — деген. Факъала Къайсар, о заман пача айта бугъар: «Ювукъ гел магъа». Ювукъ геле. Сонг пача буюра муну ёлдашларына: «Сиз муну артында токътагъыз», — дей. Бу алгъа чыгъып токътасын. Сонг переводчигине айта: «Сен муну ёлдашларына айт, — дей. — Олар билсин, англасын, неге буну алгъа чыгъаргъанны билсин. Мен муну алгъа чыгъардым бугъар сорамакъ учун шо пайхаммарман деп айтагъан письмону язгъан адамны гьакъындан. Ва сизин шуну артында токътатдым барыгъызны да. Сиз, эгер шу Абу Суфьян ялгъан айтса, уялмай, тартынмай, шу ялгъан айтды деп айтсын учун», — деген. Бу ерде ялгъан айтмагъа озокъда о пачаны алдында къайсы да къоркъа. Ялгъан айтса, олагъа да арты яхшы болмажакъ. Бу Абу Суфьян да булай абурлу адам. Ялгъан айтмагъа бугъар да ошамай, гьатта оьзлер капирлер буса да. Сумма саалагьу, сонг бугъар сорагъан: «Кайфа насабу гьазар ражули фикум?» Нечикдир шо адамны сизин арагъызда тухумлугъу, абурлугъу тухумуну деген. قال, Абу Суфьян айтгъан: «هو فينا ذو نسب». О бизин арабызда бек абурлу семьядан чыкъгъан деген. Сонг бирдагъы сорав: «هل تكلم بهذا القول أحد منكم قبله؟» Шо айтагъан сёзлени сизин арагъызда бирев сама шондан алдын сёйледими? О айта: «Ёкъ, сёйлемеди», — дей. Сонг пача сорай: «هل كنتم تتهمونه بالكذب؟» А сиз шо адам ялгъан айта деп, бир сама шо айтагъан, бугюн пайхаммарман деп айтгъынчагъа, шо айтагъан сёзлерин, башгъа буюрагъан затларын буюргъунчагъа, ялгъан айта деп аты чыкъгъанмы бир сама деген. О заман айта: «Ёкъ, чыкъмагъан», — деген. Къарагъыз, Пайхаммар алайгьиссалам нечик таза гелген. Яшдан берли бир де ялгъан айтмагъан. Сонг сорай: «فهل كان من آبائه من ملك؟» Шону аталарындан бирев сама пача болуп гелгенми, пачалар болуп болгъанмы? «قال لا», болмагъан деген. Пачалар болмагъан оланы аталарындан. Сонг сорай: «فأشراف الناس يتبعونه أم ضعفاؤهم؟» Ону артындан тюшген адамлар байлармы, яда гьакимлерми, яда зайыплармы, амалсыз адамлармы деген. «قال», ол айтгъан: «ضعفاؤهم», зайып адамлар, амалсыз, ярлы адамлар деген. Къачан да, къардашлар, межитлерде насигьатлагъа, дарслагъа тынглама гелегенлеге къарасанг, кёбюсю орта гьалда, ярлы гьалда яшайгъан шолай адамлар бола. Амма байланы, савдюгерчилени кёбюсюн айтабыз, алгьамдулиллагь, бар бирлери. Амма кёбюсю оланы насигьатлагъа тынглама заманы ёкъ. Ислам динни англамагъа заманы ёкъ. Олар шо батылгъан, терен гирген дюньяны ишлерине. Аллагьу Таала, я Аллагь, оланы юреклерине бакъдырсын, я Аллагь. Иншааллагь, бу дарсны дагъы да продолжениясын, дагъы да не соравлар берген, о соравлардан нечик о пача анализ этген. Иншааллагь, гелеген дарс охурбуз. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا.